Señoras y señores, con ustedes la artista del fandom. Ahí vengo. ¿Lo has pintado tú? Oh, wow. ¿Sos adivino? Sí, tengo superpoderes. Y no tiene nada que ver con que vayas con un par de tarros de pintura. ¿Y qué te parece? ¿Te gusta? Sí, algo abstracto. Es broma, me gusta mucho. Gracias. Bueno, me falta mucho para terminar. Salí un momento a buscar el cielo. Y era demasiado grande para traerlo dentro. El azul cielo, digo. Ya me imaginaba. Soy Vía. Vía, qué nombre más inusual. En realidad me llamo Beatriz, pero todos me dicen Vía. ¿Vos? Manuel, me llamo Manuel. Oye, ¿y cuándo aprendiste a pintar? No me acuerdo bien, lo hago desde muy chiquita. Pero fue una suerte que Villalobos me encargara el mural. Recién lo empiezo y todavía tengo dudas entre... Perdona, tengo que irme. Pero... Ah, como te estaba diciendo, Pixie, recién lo empiezo y todavía tengo dudas entre el azul persa y el azul cobalto. Pero mejor te lo cuento otro día. Creo que estaba apurado. Seguro. ¡Hey! Es una cinta High 8. Mi papá usaba una de estas. ¿Sí? A lo mejor me puedes ayudar. ¿Qué? ¿Con el mural? No. Ah, pues qué suerte, Vía, porque el dibujo no es lo mío. ¿Sabes cómo digitalizar esto? Porque así no tengo cómo verlo. Pues tendría que pedirle ayuda a mi papá, que me preste la cámara o algo. Dámela, yo me encargo. Vale. Hola. ¿Por qué miras para atrás? Ay, perdón, pensé que